Allez, allez. Tranquille, tranquille, prends ton temps. Non, Kenta. Quoi? Tu penses que c'est vraiment pas bon là? Tu peux essayer, mais en vrai, Mec, t'as du gaz à leur plaque en faut fait. vraiment Ah ouais. assumer, ça part très vite Ça derrière. part très vite, ça pop. Tu te mets, en fait, elle met un bon pop. Pas très couille de toi, je te dirais, vas-y, teste. Après, en saut droit, tu peux t'en sortir, je Parce pense. que la semaine dernière c'était. Par rapport à la semaine dernière c'était. Là, ça n'a rien à voir, là, c'est 2 fois plus gros là. Mais c'est par exemple en termes de. Par rapport à la semaine En termes de dernière, genre ça de jump, Non, juste la récep, vous dites que c'était pas. C'était déjà dur un peu. non, c'était mou la semaine dernière. Ouais, ok. Ouais, c'était tout slush. En vrai, en saut droit, tu peux assumer. Après, de là à tenter le backflip et. Non, ah non, là c'est juste saut droit. Tu vas ou pas, Kenta? Vas-y, allez-y. Hein. Là, je me chie dessus. Hein. Le plus important, c'est les skis, Kenta. On prend soin du matériel. Mais oui, et ouais. Tu veux un saut droit en ski de fond? Allez, vas-y. Allez, Kenta! Je sais, je sais À pas. peu près à la réception. Je sais pas, c'est le premier là. Vas-y, vas-y, Écoute, on droit. Je vais Ouais. pas passer en dessous. Ok. Ok, Kenta, il est chaud. Ok, Kenta. On va réessayer de faire notre backflip en ski de fond, je pense. Waouh, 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 waouh. Faut que je prenne mon temps. Parce que ça pop beaucoup quand même. Allez, allez. Tranquille, tranquille, prends ton temps.